Kokthai ma nana nana abo ta perfect chwng kok ang sawi tongmani ba. Perfect chwng bobo naisiknai, nwng nini bwsakno ta naisikdi a jorao. Jephru nwng sumsogo klainai, hamyao nwng klainai, surinani phan kwrwi khai, nwng nini bwsakno ta naisikdi a jorao. Sabo naisiknai. Sabo naisiknai. O cross naisikdi. O Calvary cross naisikdi. Ang jeswk sumsok kuplung wngwi tong phano, Subrai nono lobmani ang thaknani muchungya. Ang jeswk chukya o kuplung wngwi tongo hwn phano, ang nono surimani thaknani muchungya. Nini cross ni bwskang khai ang klai phai o jorao. Genuine worship jephru nwng khlainai, even o jorao chwng jara oro phainai rokni bisingo. Chwng tongmano sumsogo klai tongo hwn phano ang tini o jora Kaitor kokthai bai promise bai sanani muchungo. Nwng jeswk sumsok phano horoi phaidi o jorao. Jephru genuine nwng worship khlainai Kaitorni thani o. Worship paimani yagulo abo bebak no helengwi thangwi thango. Bui bahai kwlai swngcharni potre por nwng mung chamungo yakarwi thang ang saimanya. Phiyaba ang kaisa kok le sai mano, jephru chini nukhungo proper worship wngnai. Chini mondoli proper worship wngnai, soijon genuine worship bwkha bai kwlai chwng worship khlainai. Turuk turuk swngchar nini bagwi secondary wngwi thangnai. Samung nangya hai wngwi thangnai. Ri soroi hai wngwi thangnai. Kwcham sawi thangbainai. Phiyaba jephuru nwng nini phan bai khlaiwi, nini sakni discipline bai khlaiwi nwng aborokno overcome khlaiwi nainai. Kunu kunu borok thani phan gwnang rok hwnkhe 1 bosor. Baksa baksa thani 2 bosor. 3 bosor pore khe sini ang fail wngkha. Ang fail wngkha. Ang perfect wngwi manliya. Ang nini cross ni thwino nang hwnwi ma sanai. Aboni bagwi duita standard Kaitor bowi rwmani, kaisa perfection from Calvary cross. Calvary cross ni a thwini bisingtwi perfection phaimani kaisa. Tai kaisa perfection kha swngcharni borokni standard o thangwi chwng perfection wngnani. Bo perfection swngcharno twiwi, swngcharni bororok se aswk khe sakno discipline wngwi mano hwnwi chwng wngwi manglak de. Ma manno? Jeta sal free will suri rimani Ishwar. Wngwi manglak Ishwar. Mani mano na manglak. Kwbangma show kaham kaham mobile rogo phaio. Ang jora jora bwkha bai khe sao ta. Nwng da ano beloknai? Jisu nwng bai nono sao, nwng belokjagwi ano nwng belogwi manglak. Norjakdi. Anta prayer time. Surinani time. Ang flight butor wngwi thango. Tamoni bagwi o kokno ma saka, perfection no nwng emen drive khlaina nangnai. Salvation is free. Salvation je mwthangjakmani abo free. Phiyaba kaisa jinis chwng belai belai kheno chwng motha nangkukmani bo sai rwmani. Sanctification is not free. Kwthar khe tongnani bagwi abo free ya. Jephru chwng salvation chwng freely abono receive khlaio. Phiyaba jephru nini life o sanctification, holy life, kwthar khe tongnani muchungo, sakno yapharwi tongnani muchungo, kaham khe tongnani muchungo hwnkhe, nwng Kaitorni o kokthaino owe nwng ma khaino, nwng kaham khe nwng ma khna nangnai. Ei, nwng jephru suri di khe kubui kubui ma surina nangnai. No excuse. Nwng sawi mano, nini nukhungno surimani bisingtwi khlai protection khlai mano. Nwng sawi mano surimani bisingtwi nini bwsa kaham wngwi mano. Nwng sawi mano nwng surimani bisingtwi nini chwrairok drugs ni yakni yogwi mano. Nwng sawi mano nwng surimani bisingtwi nini bwsa IAS officer wngwi mano, nwng abono sai mano. There is power in prayer. Surima aswk phan tong, nwng abo sawi manwi tong hwn khe. A commitment number one romna nangnai chini life o. Din kaisa tin bar mai cha kha hwnkhe phaisa phano miss khlaiwi ang prayer ang ma chukna nangnai. Tamoni bagwi hwnba a belai kheno important. Belai kheno important. Jephru nwng a prayer o Kaitorni thani worship ni bagwi perfection ni bagwi nwng phainai. Nwng o jaga sai mannai, aboni bagwi nang kha kha or joto tongnai experience wngnai rokno. Jephru nwng nini perfection o twi Kaitor ang miyao fasting tongkha. Ang miyao buino chubakha, ang one ten pura regular kaham no rio, ang buino belai kheno khairokha, Apha, nwng ani kaham rokno naisikdi. Even ani kaham no naisikdi hinwi sana suda nwng phan manglak. Tamoni bagwi sai rwmano, jephru chini perfection no twlangwi chwng cross ni bwskango thango hwnkhe bebak no imperfect wngwi thango. Mungsa phano chukya wngwi thango. Jemon chini a mobile rokno o satung gana o twlangwi thangkha hwnkhe jeswk sal saka twlangwi thangkha abo boli ma thangano. Abo pure perfection Kaitorni aroni phaimano chwng nugo New Testament o. Phiyaba tai kaisa oro perfection wngkha bole belai kheno perfection o swngcharni standard o. Swngcharni je sumani je dan pala o kok sai sumani standard o hwnkhe Rum swimani a bijabo Rum song Khristan mondoli rok imperfect bokni moral standard o. Oro chapter 12 ni chwng background tei bini yango boni chwng tolao naikhe chwng nugo, oro khamarogo naikhe chwng nugo tamo hwnwi. Borokni bisingo unity kwrwi. Borokni bisingo thansa baksa kwrwi. Borokni bisingo hamjak lai chwng genuine hamjakmani abo kwrwi. Borokni bisingo jesuk khe Kaitorno lobnani a lobmung bongthani kwrwi. Aboni bagwi chwng yang tolao naikha tei chwng nugo oro nai norok barso. Chubamani kokno twi sao, yapharmani kokno twi sao, gifts ni kokno twi sao, Kaitor suarni kokno twi sao. Borok a jaga perfect wngwi manya. Tabuk aboni bagwi oro verse 1 o sao, abo bai sabono sa, Rum songno kokno sawi tongo. Abo bai o Rumni takhuk song, bukhukrok, bukhuk song. Kaitor chwngno belai khe maya chamani bagwi, bo maya hwnba Jisu Khristo cross sakao je bo busuni motokno hugwi je thwi yormani a mayano twiwi. Bwsakni bahan kichikmani a mayano twiwi. Bini bohogo mai kwrwi twi a kapmungno twiwi. A maya belai khe maya chwngno chamani bagwi. Ang norokno o kok sao, o Rum song ang norokno o kok sajao. Kaitorni thani pun tok ratharwi yapharma hai norok kwthangwino sakno Kaitorni thani yaphardi. Nukha de oro chwng tamo nuk? Chini sakno chwng Kaitorni thani yapharnani. Bahai khe yapharnai? Question. Ang o swkang bo saka. Bahai khe chwng problem chwng nukha, yapharkha hwnkhe hamari phainai, yapharkha hwnkhe chwng kuchugo thanai, yapharkha hwnkhe chwng higher and higher chwng kuchugo thanai. Phiyaba question wngkha bole how? Bahai khe? Bahai khe chwng khlainai? Aboni bagwi just ang tini jora komni bisingo just dui tinta point rinani muchungo. Number one wngkha genuine prayer. Genuine prayer. Kha bai khuk bai surimani. Ang prai ani life o ang obono ang ma samani ani takhuk song bukhuk songno surimani. Genuine prayer. Genuine prayer bahai khe nwng bonai tabuk New Testament ni somoio Swmai Kwtalni jorao. Number one wngkha bole Khristo Jisuni a cross no nwng bwkha bera sukdi. Sabono beranai? Sabono beranai chwng bwkha? Sabono beranai? Tei chwng khorang twi sao no. Sabono beranai? Ha? Jisu Khristo no na cross no. Chwng saimani, if there is no cross, there is no revival. Khristo Jisu ni cross kwrwi hwnkhe revival wngya, Pentecost de wngya. Cross o thwimani bagwi, thwimani yagulo se Pentecost sal phaimano chwng nugo, revival wngmano chwng nugo, hai de na. Tabuk chwng bahai khe genuine prayer chwng khlainai hwnba, chwng chini kaham bai khlai chwng Kaitorno chwng tamo khlai man, borom chwng khlai sugwi manya. Jesuk chwng nango, jesuk phan chwng nango, a phan chini thani kwrwi. Aboni bagwino sayani ba, joto borokno Khristo Jisuni thani o yas kusungwi ma khulumnai. Tamoni chwng sao, samung kaham tangdi takhuk. O bukhuk chwng samung kaham tangdi. Chwng saliyani mothao Kaitor chini bagwi lakmani moto toniwi rio hwnwi chwng saliyani ba. Phiyaba chwng oro New Testament nai nini. Oro oko Revelation o phunukjakmani o. Tamo ang, ano phano Kaitor rwkha ta, nono phano rwkha, chwng oro joto tongnai rokno rwkha. Sao. O je motok rwmani, a rangchakni motok wngkha je bosok tamni motok abo sachugwi manliya. A motokno chwng tamo khlai hinwi sai man, yasku sungwi, khulwi braui. O Subrai, chini bokhrogo o motok rwgwi mwchangliya. Hi aboni hinwi chwng hwnwi bini yakung yakung ma rwui hinwi sao. Prokasito bakyo phunukjakmungo. That means, chwng je mannani hinwi chwng khatungwi tongmani, chwng tamo khatung? Chini dukho kostoni yakni chwng yoknai, chuknohao thangkha hinkhe chwng thangkha, hai rwna. Jephru Subrai Jisu Khristo nono ekbar touch khlainai, bini life bai khlai, bini yak bai khlai, nwng bebak pogwi ma thangmaya. Nwng sumuk se kabui, kabui tongmani rok, nini nukhungni joto biyal jwngjal rok, ekbar bono hai khe kubakmani yagulono bebak nwng pogwi ma thangbaino. Nini khorogo motok kaham rwmani suda nwng chukjak glak. Apha, abo ang chukya. Nwng ani ganao achukjak bile o jorao abono jotesto. Nwng ani motok. Ani dukhoni manthai abo nwngno jotesto tei kichu nangya. Abo wngkha chuknohao thangwi chwng experience wngnai, o kokno sao, chuknoha thangwi o kokno manwi nai. Tabuk chwng bahai khe abo experience khlai chini life o. Tamni bagwi hwnba chuknohao nini ha wngma hai o swngcharo bo haino wngthong. Double portion chwng nugo. Chini Christian rok sao thwimani yagulo ang experience khlainai abono. Thwimani yagulo ang Kaitorno lobwi nai. Thwimani yagulo ang Kaitorno suriwi nai, bini yakungno ang kwbaknai. Phiyaba chuknoha wngmani hai o swngcharo bo ahaino wngthok. Bahai khe khlainai? Jephuru nwng bwkhano khulugwi rano, Apha, ani samung kaham mungsa phano nini bwskango chukya. Ani aswk kosto khlaimani, ani aswk dukho khlaimani, nini samungno tangmani, a tangmani rok bai khai nini bwskango ang bachanani chukya. Nwng ani bagwi cross sakao thwimani, a crossni thwi simi chuksio. Amen. Jephuru o perfection ni kokno jephuru confirm khlaiya no, ang o jora soi soi kheno Kaitor swmai rwi kok sanani muchungo. Nini life o kono dino phano surimano twi nwng laziness feel khlaiya. Kaitor, ang nini bwskango ani kahamno tubui phaiya, nini kahamno se tubui phaio. Ang ani kahamno sanani bagwi phaiya, nini kahamno sanani bagwi phaio. Apha, nwng bwswk se kaham. Ang selero surinani bagwi, nono lobnani bagwi ani phan kwrwi ang sai mano. Phiyaba nini kahamno simi se ang bolainani bagwi o jora achugo. Nini automatically nini je prayer je environment, a je poribesh change wngwi ma thangrana. Number 2, jephuru nwng prayer o achuknai, kaham khe nwng khiyal khai nini environment, nini gana gini tongnai o jora tamo tong, aboni bagwi no lokho khlainai. Jisu Khristo bo jora suri sainima, early in the morning. Prai somoi no lokho khlainai tamo, early in the morning, phung aidrop. Nwng kha? Phung aidrop, sob somoi bo jagao phung aidrop, tamo phung aidrop no bo mention khlai hwnba, phung aidrop jora wngkha ble belai khe bui khnaya. Concentration khlai manmani jora, belai khe samung tangyani jora, a jora o hwnwi bo tamo khlai, early in the morning, bo jaga bo thang, bo jaga bo thang aphuru khai, hatai saka o thangmano chwng nugo, kao, bo surinai hwnwi. Hatai o thangwi bo suriwi, bini jibono bo surimano chwng nugo. Chwng tini oro achugwi tongnai rokni bisingo chwng sao, "Probhu, tini le lengkha, suri manliya." Chwng kwbangma somoi chwng kha, ani jibono bo ang hai wngkha. Jisu hai hard work khlainai, kosto khlainai o swngchar khoroksa phano se kwrwi. Sapung romwi mai mwchaya khlaibo kothoma kaham o piru, norok lokho khlainai khan, Bible o porinai khan khe. Sapung butharwi bo dol dol khai bodol bodol hajar hajar borok twiwi bo Kaitor kothoma kaham no piro. Sapung sal kolok bo himo lama lom kolok kothoma kaham pirnani bagwi. Hamyano hamri, mokol phulano hamri, mai khe thangmani yagulo phano se. Bini life o ek din phano bo prayer no miss khlai Bible porinai. Even single day bo miss khlaiya. Jisu Khristo hai soi soi samung pailai sabo tong khna. O hai ang bo bini khe porjonto kwrwina bo hai. Besto borok. Phiya bini life o bo surimani no bo kagya. Tamoi kagya. Ang nono belai khe encourage ri rohornani muchungo. Chini chwrairokno chwng sao, drugs o kwlai bai sinai, hamya o kwlai bai sinai, ang oro bachawi ma sao o jorao. Tumung ni prayer life, surimani jaga genuine wngwi tongo hwn khe, soi je bwkhani simi yor khai tongo hwn khe, nini bwsano soitan touch khe manglak. Nini bwsani sakao soitan kobolwi manglak. Soitanni sampli khlai manglak. Soitan nini nukhungno nukhe bo sundrojaknai. Aboni bagwino chwng nugo Jisu Khristo bini o sagrirok jephru a kut bai khlaiwi, o dulairok bai tabuk to kut chumlaio, abo dulai, a dulai, dulai na hai khe tangmani suda se tamo wngwi thang, hamya hamya ma thangmano chwng nugo. Tamo bagwi? Jephru genuine prayer nini bwkhani simi yorwi phaiya nwng, even nini nukhung porjonto abo sanctify wngwi thangano, kwthar wngwi ma thangano. Hakhe nini nukhungno nukha hwnkhe soitan kirijaknai. O, obolai abo ani tongthaiya. Oro Kaitorni thwi tongo, aro phan tongo, aro Kaitorni phan chwngsa tongmani bagwi ang a jagani bwsa bwtwi kahamrokno ang yak rwi mani hwnwi bo ma gosinai. Tumungno chwng Khristo Jisuno surimani yagulo chini chwrairok drugs no tongkho, chini chwrairok phekma jagao no tongkho, chini chwrairok hamyao no tongwi tong hwnkhe bo gospel chwng receive khlaikha. Bo gospel receive khlaikha. Jephru chwng nok nukhungo bo Kaitorno chwng surio, girja thango, nok nukhungo o santi wngwi tong hwnkhe bo gospel chwng mankha. Jisu Khristono surio lobo, ang buino hamjagwi maya, buino nakarwi maya, ang koinani khe tongwi maya, ang kok kaham sawi maya, ani jolimano ang control khlai maya. Bo spirit no lead khlai. Aboni bagwi prayer, jephru chwng Kaitorno genuine prayer phaikha khe, o Apha, chwng nini phan nango. Ang ani bukhukno control khaina bagwi phan kwrwi tini samung sal kolokmao. Ani bwkha kobor, ang abono lead khaina bagwi ani phan kwrwi. Ani khunju mwnang belai kheno swngcharno khnathokjago. Aphani phan kwrwi tini samung sal kolokmao Subrai nwng ano lead khlai di. Ang no totally submit khlai. Nini daito gari bo simi se kanani takhuk song. Gari chaloknai chini Subrai Jisu Phola Kwthar simi se. Nwng achuknani simi se nini daito. Just achugwi nwng a jaga thangwi chok sabai. A phan manya. Ani phan kwrwi himwi thanani, Agartala thanani, Dharmanagar thanani, ang himwi maya ani yakung bai. Ang lengo. Ani shokti kwrwi. Subrai nwng chalogwi twlangdi ano. Ang nini gario kanani muchungo. Only a prayer simi nwng khlai di. Constant prayer nwng jephuru khlainai. Only 1 month nwng test khlainai. Bible sobse test ni kok sao. Oh, test and see. Chanai sinai di hinwi sao. Sadharonoto lumkha hwnkhe paracetamol chamani se hamo hwnkhe Subrai Jisu Khristo o kothoma kahamno chanai rok borok thani a test wngmani kutui ni kwkhani saima kwlai diba? Chwng Christian wngkha tamo tini a test kwrwi. Chini thani tamo a Phola Kwtharni samung chini bwkhao penetrate khlai samung khlaiya hwnba chini thani proper worship, proper prayer chwng a belai lacking. Aboni bagwi ang ani sakno bui bai compare khlainani muchungya. Paul sao hai hinwi, norok sak baithang se jani jani ja, tamo sa? Examine yourself. Norok sak sak tamo khlai hinwi sa? Cha nai nai di. Cha naiwi nai di. Abo bosok jora tei nwng Kaitor bai nwng kwrwngwi tongno, abo cha nai nai di hinwi sao. Ang buino chanani bagwi ang nai di kwrwi. Ani jibon se ang bo jagao tong. Khristo Jisu ang 5 bosor wngkha, 10 bosor wngkha, ang bo step o tong. Abo nwng se sai mannai. Chwng kwbangma song motha mondol ta opposite wngwi thangkha. Tam bagwi or sata 12 norok tola poriwi nai di. Bongthani unity kwrwi. Bai khe unity kwrwi. Jephuru chini thani prayer, soi soi genuine prayer kwrwngwi tongo hwnkhe, ang norok kubui kokno sawano. Norok genuinely buino hamjakwi manglak. Ani jibono bo kwbangma borokno jolimani tongo. Borok mwnwi swnwi tamo saboni thani bwkhao jolima kwrwi phainai. Kwbangma somoyo jolimani phai, aga nangmani phai. Jephru prayer Kaitorni bwskango khlai yasku simi phai. Ang sao, Apha, ang ani takhuk o jora nini bwskango se ang nakar sano, Aphano ang nakar di. Ani je tabuk relationship je ani kiching bai ang fix wngwi maya, ani problem ang reconcile wngwi maya, Apha, nwng ano lama ridi, ani friend bai ang haino hai reconcile wngwi manani, haino kwtha phiri manani, Apha, nwng ano phan ridi. Nwng ang chukya wngwi tongmani jora nwng cross sakao thwikha, Apha. Ang tabuk ani friend kaham ang kwmajakmani bagwi, Apha, nwng ano phan ridi, ang lachiya khlai, ani mukhano lachiya khlai, ang bo nakar sanai mano, ano phan ridi. That is the work of the Holy Spirit. Kaitorni Phola Kwthar chini jibono samung tangya hwnkhe chwng buini thani noto sikar khaimaya khapangni takhuk tei bukhuksong. Jephru genuine prayer phainai chini life o, nini jibono salbrumno revival wngnai bwkhao. Jephru nini thani bwkhao revival wngnai, nwng buino nakarnani bagwi lifestyle wngwi thanai abo. Kaisa lifestyle ni character o porinoto wngwi thanai. Buino nakarnani bagwi, koinini sakno khlainani bagwi, buino kok kaham sanani bagwi, buino chubanani bagwi, buino twidulnani bagwi, nini bwkha belai kheno koinini jinis phai sok phainai. Submissive spirit nini thani phai sok phainai. Number 2, thaising ang kok kaisa prayer worship tugwi kainwi ek loge khe sakha. Tabuk wngkha hwnle gifts of the Holy Spirit bai fruit of the Holy Spirit. Ang waisa bo kokno share khlaikha. Tini bo sakno yapharmani jora o kokno sani muchungo. Jephru chwng sao gifts of the Holy Spirit, gifts of the Holy Spirit. Saboni, sorry, saboni suar abo. Kaitor kwthangni suar. Suar mani tamo? Baksa khe rwchapnani, baksa khe poito khlainani, baksa khe hamya hamrinani, baksa khe tamo hwnwi ajak podre podre khnabde. Aboni yagulo chwng nugo, yagulo Galatians o hwnkhe chapter 5 o Phola Kwtharni bwthai. Thik de? Bwthai chwng nugo. Tamo o jaga hamjakma, khairokma, nakarma, khalokma, jorom swngo tongya diba podre pod naithok naithok kokrok. Tabuk a duita chini life belai kheno important. Belai belai kheno important. Kaisa khe wngkha bole Kaitorni suar, tei kaisa khe tamo Kaitorni bwthai. Kaitorni je suar chwngno kuchugo tlang thang, promotion chwngno khlai. Norok poito ri khlai. Kaitorni phola chwngno tamo khlai hwnkhe chwngno promotion khlai, chwngno higher and higher tlang thango. Phiya ba a promotion nwng manai kuchugo nwng birwi thanai plane hai khlai. A plane no Kwcharwi toninai, abo tamo kwcharwi toni tho sale? Tamo kwcharwi toni a plane no? Jephuru kuchugo birnai, a plane tamo khe choli, bahai khe choliwi tong? Bini bo thok tongo, bini bo engine tongo, bini podre bo nangkukmani manwi tongo, haiya diba? Hingke haino plane uri thangman ba sor rok haino uri thangman manya, not possible. Phiyaba tabuk kok hingke jephuru no kuchuk saka birwi thangnai, a birmani nwng kwlai yangnani bagwi hingke nwng Kaitorni a fruit of the Spirit nangnai nini life o. A kainwi chwng sikagwi manya. Jephuru fruit of the Spirit mane tamo, Kaitorni je bwthai, Phola Kwtharni bwthai ani loge kwrwi, abo suar simi wngwi tongo hwnkhe chini plane daktini accident chawi kwlai thwinai. Phiyaba jephuru nini a birmani sadai sadai khlai Kaitorni fruit of the Spirit, Kaitorni o bwthai ek loge thango hwnkhe nini jiboni accident phaiglak. Tamni bagwi hwnkhe nini thani driver kaham tongo, thok kaham tongo, engine kaham tongo. Phiyaba tini a suar mani tong haino, Kaitorni suar. Ang aboni bagwi sob somoi ani life o, norokni life o norok man kha mai suri, ang Kaitor thani suri, Apha, nini suar ano rwmani sikak, nini bwthai ano thai rwgrano. Amen. Nini suarno ano rwmani sikang, ang motha thangwi ang preaching khlaio, ang kothoma kaham sao, ang tini pulpit o sermon rio, Apha omo hai jaga ano great great jaga o use khlaimani sikang, Kaitor nwng ano nini pholani je bwthai tongmani, ano abo result ni produce khlai ani life o. Ani kwbangma lacking tongo, Apha nini bwthai ang manani muchungo. Aboni bagwi Kaitor sai rwma jephuru bini sagri rok himjaknai ang nugo, Kaitorno belai kheno hambai. Chini yang side rogo kwbangma healing wngwi tongwi, kwbangma Christian wngwi tongwi, Kaitor bumung lobjak thung. Tini kwbangma chwng nugo, mai khe podre pod khlai tini Kaitorni samung tangjagwi tongma rokbo chwng nugo. Phiyaba chwng bwthai hinmani, Kaitorni bwthai hinmani ani life o bo haino. Ani jibono a bwthai hinmani tongno lacking wngwi tongo hwnkhe, kintu ang suar bai simi khe ang beranai, danger se abo ani life o. Aboni bagwi chwng motharokni bagwi belai belai kheno ma surina nangnai, tamni bagwi Kaitorni suar chini life o phaimani simi tamo phaina nangnai puila? Bwthai. Bwthai chini thani belai belai important chini Christian life o. Bwthai. A bwthai chini jibono kwrak khe ma tongna nangnai. Hakhe jephuru chini thani Kaitor chwngno sao Bible ta hwnwi, ang norokno khoroksano phano Kaitor suar riyawi tongya hinwi chwng oro tongnai rok. Khoroksa phano norok suar manya tongglak hinwi sao. Tabuk chwng oro khoroksa khoroksa swngkha hwnkhe nini suar tamo hinwi sakhe baksa confuse phano wngnai. Wnglak da? Ang takhuk ang ani suar tamo ang sachugwi maya. Baksa le hinwi amo twi hinwi. Baksa khe sana ani suar omo hai, ani suar rwchapnani, lobnani, ani suar hamrinani, ani suar poito khlainani, ani suar yapharnani tongla diba omo hai podre pod. Kintu baksa khe sanai chini bisingo, uff, ang le aswk sachugwi maya kho. To tongmo hai na kwrwi, ani jibono bo ang mohai wngkha. Ang norokno a simi ang kokno sai, ani jibono twi se ang kokno sao do, ani jibono bo hai experience wngkha. Hingkhe oro sao hai nai, yango jephuru no kwthangwi no nini sakno jephuru Kaitorno yapharkha hwnkhe, Kaitor bobo ba bo hamjak, bo ba bo hamjakya, nwng abono sai mannai. Jeswk jora nini sakno nwng yapharya hwnkhe, nwng bini itsa sai di mano. Jephuru nwng sai manwi tongo, ani thani tamo suar tong sai manya wngwi tongo hwnkhe, nini jibon nwng completely Kaitor thani yaphar sukya kho hwnmani se. Kok srai srai wngwi. Jeswk jora chwng sai manya kho, Apha ani suar tamo, ani gift tamo. Nwng kok rijak tongo nini kokthaio, ani thani phainai rokno ang magna hoya. Ang jotono suar soman kheno baknai, baksa nai podre pod khe ang baknai. Phiyaba chwng je kwbangma somoi chwng ani suar tamo ang sai manya. Kaitor nwng ano tam bagwi chong? O Soilengta motha o nwng ano tam bagwi chong? O Hachwk Hapar Baptist Association nwng ano tam bagwi chong? Ani nukhungo nwng ano tamoni bagwi chong? Tumungno chwng sawi manya wngwi tongo hwnkhe chwng clear wngwi chwng chini sakno completely Kaitor thani yapharwi rwya kho. Hwnkhe jephuru completely nwng Kaitor thani yapharwi rwkha hwnkhe, Kaitor nwng bobo khlai thai, bobo hamjak, tamno khlai di hin, boro thang di hin, tamno sa di hin, nwng bebakno clear wngwi thani sposto khlai. Aboni bagwino fruits of the Holy Spirit is very, very important. Kaitor je bwthai je suar tongo belai belai kheno important. Kaitor suar belai kheno equally important. Phiya borok bihik bai bwsai hai. Borok kaklai manya. Jephuru bihik bai bwsai kaklai thangkha hwnkhe buisa o family ses. Thik de? Nukhung jephuru kaklai thangwi tamoni sao bo a family ses. Kaitorni suar bai, Kaitorni je bwthai, suar bai bwthai, abo chwng separate chwng khlai manya chini life o. A Kaitor ek logi himo bihikno bwsai hai khlai. A Kaitor jephuru nini logi tongkha hwnkhe, nwng higher and higher, kuchukni kuchuk, kuchukni kuchuk, kuchukni kuchuk, nwng khaui nwng birwi thangnai. Kuchuk saka nwng birwi tamo sanai, nwng je thana muchung nwng thangwi manai, je jaga nwng birna muchung a jaga birwi manai, nini kunu dino phano problem nwng phaiglak. Last, khe belai belai important. Belai belai important. Respect comes before blessing. Borom se puila sikang phaigra o, hamari ni sikang. Norok poito ni khlai kokno? Tamo phaigra puila? Borom. Hingkai Kaitor borom rinani kokno ang saliya, abo ek number na puila bo sawi thangkha. Kaitor chwng borom rinani kokno. Chapter number 18, Book of Genesis. Yaphang swimani bijabo chapter 18 o chwng naikhe chwng nugo, Abraham ni jibono. Abraham tei Sara borok kaijakmani onek bosor wngmani yagulo borok nogo chwrai kwrwi. Chwrai kwrwi wngmani bagwi borok salbrum brum tamo wngkha bwkhao kha hamya wngwi tonglai. Uff, ani nukhungo bo chwrai tongkhe naithok kha mano. Ani sompoti tongmani, ani je manthai je kwlangnani, ani je sompoti rwni yaphari kwlangnani, omo hai borok se kwrwi ble. Hingkai swmai kwchamo tongo kaisa, borok bongni das bai kaijagwi mano, bongni seleng bai borok kaijagwi mano. Phiyaba a seleng bai kaijagwi hwn phano borokni thani-o, somajni thani-o equally je priority je manmani, equally je ageni je bwsa bai buini aroni je bwsa abo pherlaio. Tini same respect mano, mane aswk equal respect borok manya. A jora hwnkhe no Abraham belai khe bwkha mokjak. Kaitor, ani nukhungo hamari nang. Nini kok khnaui ang ani hano yakarwi phaikha. Ani ma phano yakarwi phaikha. Ani takhuk bukhukno yakarwi phaikha. Nwng sao thangdi Kanan hao, ang chwrai kubui haino, ang je buji tikhlai, ang je uansukmani nini kokno khnamani tikhlaino ang yakni saui phaijakha. Ani nukhungo tabuk bwsa kwrwi. Bui nugwi ano sanai, nwng le Kaitorno surinai, nwng le Kaitorno hamjaknai, Kaitorno borinai, bo kosa. Kaitorno suriya, Kaitorno khulumya rok se bwsa kwbangma manwi hamari manwi tongo. Bo kosa nini hamari hinwi swngkhe ang tamo sanai? Boni thani sal brum brum a prayer yormani tongo, surimani tongo bini thani. Kaitor, ang tamo khlaina nang? Bini bwkha baimani phaikha kunu kunu somoyo. A jora hwnkhe chapter number 18 o chwlaktham borok phaimani chwng nugo. Chwlaktham Kaitor ya borok. Bini nokara twi laimani logi o hwnkhe diporni tungkukmani jora ni, tungkukmani jora mane sal kutungni jorao, jemon 12ta 1tani somoyo sal tungkukmani jorao. Khoroktham khlai phaiwi buphang tola twi khlai himwi lenga twi khlai himwi thangmano nukha bo. Abraham nukhukha, o, abo bo Kaitor borok se wngkha na ble. Thang ang kaino waisa a khorokthamno bo yakung romwi kwbagwi kha hai khe golo kosto khe kwbagwi sakha, Probhu hwnwi bo hwnwi tongo, Master. Mistake ta khlai abo. Jephuru bo borokno respect ri sakha, Lord ni samani LORD chikon okhor bai swi-o Bible o. Jephuru Kaitorno jephuru borom khlai a somoi khe L kotor, LORD, Lord. Chwng nugo. Bo yakungo khlai kwbagwi sakha, Master Lord, ani nukhungo habwi thangjabai. Abo bo norok ano chukjak kha hwnkhe, ang norokno seba khlainani muchungo. I want to serve you all. Ang norokno seba khlainani muchungo. Dipor jorao norok da boro thani lama lam kolok. Ang norokno chariwi rohornani muchungo. Ani nukhungo je manmani, ani je rang puisa tongma moida kaham paijak tongo. Ani je mansa tongmani bai khlaiwi, ani oro mera kaham tongo, musuk asur tongo, borni aja jati o chalai manba, abo naithok tongo. Ang aborokno ratharwi, ang norokno charinani muchungo, ang norokno seba khlainani bagwi ano jora ridi. Do, hapsiyano, hapkha, hapmani yagulo hwnkhe borokno bo bodre bodre je charina muchungma charikha. Tamo khe charima? A chwlaktham kha Kaitor suari. Abraham, chwng phaimani mohai jorao, chwng next year o phaiphinai haino hai. Abo bo haino bukcha phaiglak. Nini hikni bagwi no kabo. Nini hikni bagwi no uansugwi tongmani chwrai wngnani bagwi. Nwng sumungmani rokno chwng bebakno sai mano. Next year thik wngmai season hwnkhe nini hik hwnjaknai chwrai kokwi bamjak khe chwng nuk phai anw hwnwi sao. Amen. Amen. Kaitor bo sob somoi ni blessing bini hamari rinani bagwi tiyar tongo bo. Chwngbo tini oro achugwi tongnai ni bisingo mai kapmani kwbangma no tong khna. Chini jibon mai problem kwrwi mai kok ya. Tini ang oro bachaui tongo, ani kwbangma surimung tongo. A surimung rok tini tal phano ang manya kho. Nokni jibon bo tongna hwnwi kha kao. Chwng oro tongnai jotoni jibon no tongo. Kaitor bo uttor rinai. Chini mokolni muktwi ransugwi thango. Kaitor bo phuru answer rinai. Chwngno nwng bophuru nakarjak sinai. Bophuru nwng chwngno hamari khlai sinai, nwng kaplaimani tong khna ang poito khlaio. Abraham jephuru a Kaitorni suarirokno respect rinani bagwi bo swrwngkha chwng nugo, bini nukhungo hamari phaimani. Ang lai thani bwrwirokni Bible class o ma sakha tamo hwnwi, at least 2 to 3 months hwnkhai khoroksa Kaitorni borokno tini nukhungo panda khlaidi hwnwi ang sakha na bini. Tamni bagwi o kokno sa, ang oro bachaui soi se ang norok chengra khlai saya. Chini ang Daspara o kaisa kara thungo, ang kara thungwi sayo. Borok kaham bai bayap khanani bagwi nang hakhe rang phano khoti wngthung, bayap kaham bai ta kakdi. Kaitorni borok bai khlaiwi je mansak swkmarnani, sedernani bagwi chaitok sugwi naidi, aboni bising manya khe manya nungano. Tamni bagwi hwnba borok kaham rok jephuru nini nukhung yapri phaikha hwnkhe a nukhung hamari, hamari sokpaiwi tongwi manya. Respect comes before blessings. Kaitorni hamari chini nukhungo kwlaimani sikang tam phai hwnkhe respect. Ta paithago chini point paithak bai kha, paithakni application ang rwnani muchungmani wngkha bo tini a sakno yapharmani jorao bahai khe khlainai nung abo. Very simple. Sakno yapharma bai khlai. Bahai khe sakno yapharnai? Ang nukha. Genuine prayer chini jibon tongna nango. Kwrak soi se kubui kubui no kosong. Kosong mani bubuji norok. Chini bisingo kosong mani bubuji. Kosong mani suja. Bo tai bujiya, bini thani political tai kwrwi bwkhao. Bwkha clear abo. Bui jesa sawi tongna abo buini bui. Ani ang, hwnkhe aboni bagwi mui boli chukha khun chukha khe abo kichu ya. Kosong khlai bwkha sorol khlai. Kaitorni thani yakusu apha. Joto thani nangmani slai. Even ani bwsano nangmani slai ang nono nango. Ang jeswk jora nono kaham khe hamjagwi manglak, ang ani bwsano kaham khe hamjak manglak. First priority ang nono rwnani muchungo. Aboni bagwi ang bachakha hwnkhe no, ang mane norok jotono bachakha hwnkhe no, nini thani aswk swng phaio. Tini sapung sal kolokma o, o sak langma tong bebak no yapharo. Sabo lead khlai paino o jora hwnkhe Phola Kwthar no lead khlaina bagwi chengnai. Phola Kwthar bahai khe lead khlaikha, kaisa thaiching khnakha, gari o kamani hai. Nini daitw tamo? Surima bai khlaiwi yapharwi rwnani simi se daitw. Sabo chaloknai? Driver sabo? Kaitor Phola Kwthar bo simi no chalogwi twi sinai. Hwnkhe boni thani o se chwng yapharwi rikha, hwnkhe bo chalok sinai da tabuk. Chini Kaitor chalok siyano chwngno tamo khlainani muchung. Bono tlangnani muchung. America o de London o de bo jaga tlangnani muchung. Aphano tlang sini ang sawi si manli, ang butua hai se ang chukjaya. Raja David se okono sawi tongo hwnkhe ang chonghor sana tamo tongba. Raja David asaro ajang butui se bo sawa hainai, Subrai, ang nini mera, ang kwmanai nwng kwrwi khe. Sabo bo? Raja David se okono sawi tongo, Daud raja. Ang tini chonghor bo ma sathai, norok tini oro achugwi tongnai rok ma sathai. Subrai, ang sibo siya ta, ang rwngwi bo rwngya, nwng ano chalogwi twi sidi. Tei Subrai tini sapung sal kolokma o Kaitorni bororokno borom khlainani, surinani, ani takhukni bagwi surinani, ano phan rwjak sidi tabuk. Nukha de, step to step ni thani life o phaimani yagulo hwnkhe, Kaitor Israelrokni thani-o pun tok je ratharwi barokmani jorao chuknohani je phola phaiwi, je piring pore hor jolai phaiwi, kunu kunu somoi khe chumui bodol phaiwi, kunu kunu somoi khe nobar kotor phaiwi, kunu kunu somoi khe chuknohani suari kuphur kuphur boni gana phaima bai phaiwi, boni sacrifice accept phaimani chwng nugo. Chini Christian jibono bo chuknoha wngmani hai, o hayungo bo wngthung. Tabuk chwng oro achugwi tongnairokni bisingo Kaitorni Phola Kwthar, Kaitorni presence nono visit de khlai, question khlai. Nini surima jaga nwng sakno yapharkha, nini je surimani no abo accept de wngkha, nwng abo sanai naidi. Chwng kwbangma somoi chwng call simi chwng khlaio, call. Tamoni phunuk, jesuk jora ayang tongnai se romya sak suda tamo wngba, college hinwi phunugwi toni. Jephuru omo hai person je ang call khaimani a borok call romano connected ni phunuk, thik de, mobile o. Norok ano call khaikha ta, o soile khe phaidi. Calling simi norok rina ano hopung sapung ang romya hinkhe. Ang jephuru romnai connected. Sade tamo wngkha. Ang sanai je sana muchungmani, thik de? Kaitorni Holy Spirit thik mohai khe lead khlaio. Jephuru sakno completely yapharnani bagwi chengnai. No more calling, but connected. Jephuru connected wngwi tongkha, khe nini pipeline connected wngwi tongkha hinkhe, tamoni lacking wngnai nwng? Tamoni biyal wngnai nwng? Boro interest phaiya wngnai, boro selermani phainai, boro ruwaimani phainai ba? Aboni bagwi chwng sakno yapharnani belai belai khe chini thani important. Khapangni takhuk tei bukhuk song. Kaitor chwngno kokthai kaham kaham rwmani rokno phaidi chwng o jora kesepni bisingo chwng samungo thepalai siya nwng tabuk le. Amen. Miya horo ani kok samani no satraio ang sao. Chwng tabuk kok no bisi saui wngnai liya. Chwng swlaijakna nangkha khe nangkhano. Lomna nangkha khe lomna nangkhano. Suri kha khe bo suri sukhano. Kaitor rwchap kha khe bo rwchap khano. Khorang hamtong hamya tong jesa phano wngra si tong. Chuk phano tongra tong, chukya phano tongra tong. Pocket o rang kwrwi phano wngra tong. Aphano no suroi pai sinai. Bwkha tangkha chwng lai siya. Sakno bo chwng tini yakung yaphar khe yak yaphar ya chini bisingo, chini borokni bisingo. Bukhuk yaphar khe khunju yaphar ya. Apha chwng hai khe tongnani muchung liya. Nwng o nokno jotono tala ribaidi, nini janala kaisa khula wngkha, hwnkhe o janala tini phainai. Completely. Joto bebak tongmani, nini mokol, nini khunju, nini bwkha, bebakno Kaitor thani yapharna nangnai, jahate nini thani o habwi maya twi, phatarni soitanni attack khlai maya twi, nwng joto block ma khlai bina nangnai, aboni bagwi sao. Norokni bebak sakno completely, bebak completely ani yago yaphardi, abo bo yachakjakna twi khe. Thik de? Bahai khe yachakjakna twi khe? Hwnba jephuru mera ba yapharo Israelni borok, jephuru yakungo kupla bukur raisijak hwnkhai abo accept wngya. Tabuk chwng oro tongnai rok Kaitor sao, Apha nono ang yapharo. Nwng yapharmani sikang Kaitor kwthang nini gana tongnai bo saimanwi tong, nwng kubui kubui de yapharna yapharya. Nwng bobo yaphar. Nwng sao Kaitor ang nono bebak yaphar paikha. Girjao parmani yagulo hwnkhai no. Ses. O swngcharni podre pod chini thani phai sokpai baikha. Completely chwng yapharmani kwlaikha. Completely yapharmani kwlaiya. Aboni bagwi chwng completely khai chwng yapharnani bagwi chwng nangsuknai. Khapangni takhuk tei bukhuk song. Aboni bagwino oro Paul tumung tongwi tongkha. Ang samani jaga Paul tumung tongwi tongkha kita. Paul nakai puriwi khlaibo sakha bo. O khapangni takhuk tei bukhuk song. Norok kwthangno sakno completely khunju, bukung, mokol, bwkhnai joto bini yago yaphardi. Kaitor belai khe maya chamani bagwi bini bwsakno suta yapharwi rwbaikha. Aboni bagwi norokni a bwsak chikon mikono yapharni bagwi kha ta sajak sini, aswk kosto ta nangjak sini, yapharwi sini hinwi sakhamung hai ma tongo ang. Abono chwng phaidi o jorao. Sakbo chwng yapharlaiya, chwng khnama bai simiya, chwng samungo chwng thepalaiya.